ngasi video asidi channel asigi inong nauba ama oina miyam yamphumda wari macha amkhak patotuna tahanjage wari macha asigi maming di ASI LEIBAK KOIBA adudi miyam wari asi haujarage thaina mamangaida khungang amada yamna lairaba lukhrabi mama macha anikak leirami lukhrabi mamana macha nupa bu chaunaba yoglakpada numit khudingi singda sing sanba chatanmi mama na wan yoksarakpana macha nupa do pakhang sarep pharakle nongmadi lukhrabi mama do singda sing sanba chatkhibadagi adum halakhidre adudagidi lukhrabi macha nupa do yamna ningba kaina lamja sara macha haibado oiduna kapna punsi lelaklammi mama kaina bagi awaba khangduna sagani thakani haiba mafam khangkhidre angawbaga sap manakhre nongmadi lukhrabi macha adu loknung amada laklam angakpani mafam aduda lairai pumnamak lupana oiba aduga sangom thanna yauraba achauba isingi ipak ama leirami mafam aduda leiriba uhai wahai upal wapal napi singnang arengba amadi lengdaba pot khudingmak mani mukta sana lupa ngaktana leitenglammi aduki matik ningthijarami lukhrabi machana mafamduda leiba chauraba sanagi nungpak amagi marumda lumduna leiringaida khanghaudana masak matau ningthijarabi sakhinbi taret khak sorarendagi paitharaklaga sanagi nungpak aduda ikoi koina phamlammi aduga mani muktagi nung khara khutakta puthok lagaduna khulokpi sanarami makhoi masin manau taretna khulokpi asum sanaba aduda atonbi adudi ningthina sanaba haitabadagi mache tarukna yamna thuna pore adudagidi mache tarukna khulokpi sanaringaida sanagi nungpak adugi marumda sen chongduna sanaduna leirammi matam aduda lukhrabi masaduna sorarengi masanupi atonbi adugi oithangba khudang aduda tap pairaduna pharami maduda mahakna kanano haiduna kanna lawraklami khojeldu tabada mache tarukna yengthorak matamdadi manaunupi atonbi adu taibang tamba pakhang amana makudang paiduna leirambadu mache tarukna urami adudagidi mache taruk aduna hairei isigi ibema nangdi taibang miga sokna samnakhrabanina ipa sorarengi manakta lai mayamga loinana leiba yararoi adunam tamba pakhang siga loinana magi taloi oiduna leihawro nahakna miramlenda awaba khudong thiba hek tabaga ipa sorarenbu ningsingduna apambadu nijaraklabadi awaba pumba kokani wahi asi hairamlaga mache taruk ado soraren tamna paikhre aduga sakhenbi lai atonbi adudi lukrabigi machana magi nupi oina yumda puduna lakle lukrabi macha lairaba aduna masak matau phajarabi leisabi ama puduna lakpa aduda khulgi mi punamak ngaknarami mau yengba lakpana mi krikrik inarami phajabagi mapa leitrabi nupidu ubada miyam pupnamak ngaknaduna leibak sinba thongna pau sandokre leibak ningthaugi nakong yaukhre nongmadi leibak ningthauna manai kayaga loinana lukhrabi machagi yumda mau yengba laklammi lukhrabi machagi nupi adugi phajaba adu ubada leima atonbi oina laurage khalaklami maram aduna ningthauna nakhoi ani nungthil konungda punna lakadabani haiduna akanba yathang tawramlaga hankhirami nungthilda lukhrabi machana magi nupida konung chatlasi hairuba matamdadi nahak nathanta chatluro aihak yumgi thabak ingkhang suhauge haiduna yadre konung tamna
Mathanta lakle ningthaudunadi konungda makhoi ani laklingeda nupi ado phaduna maharani atonbi haplage khanduna wakhal nungaina khanduna leirami. Tanjaduda lukhrabi masaduna mathanta konungda lakpadu ubada ningthauduna sauna hairei. Ningthaugi wa thawoidaduna nangna karigi nangi nupi yaudana nathanta konungda laklibano. Hojikti aina haiba indrabanina ningthau aigi dandi phangba tabani. Ngasi ayingsi ningthau aigi konthong wangmada hangam maru bora ama haidokadabani. Masi nangna nongandringaigi manungda punamak khullaga borada handuna thamlamgadabani. Masi ngamdrabadi nahak angang olhangani. Ningthaugi yathang tabada kibadagi wa amata ngangdana mayumda laklaga phamungda ungduna leirami. Maduda magi nupina karigi konung saluraga nathawai wana halaklibano haiduna hangbada konungda ningthauna hairakpa waridu lirami. Matamduda sorarengi masanupi aduna adugi oirabadi wabiruraganu tumbiruro aina thokpa taurage haiduna themjinbadagi ahing adu nungaina tumthakre. Adudagidi ahingduda sorarengi masanupina sumang matonda thoraktuna mapa soraren ningthauda wari liraduna ahing aduda khunu sangu ama thabiraktuna hangamaru asi kudak aduda khullaga borada hapsinduna thambiramu hajarami. Kudak adumaktada sanagi khunu sangu ama tharaktuna hangamaru pumnamak bora manungda haptuna thamkhre. Nongandringaida sorarengi masanupina mapuroiba adubu haudoklaga hairei. Haujik hangamaru pumnamak khunba loirabani aduna konung yauna satpiduna nahakna khunba saduna leibiruro. Kudak aduda konungda laklaga yengbada borada ningthina haplaga leiramle. Konunggi phamnaiba amadi ningthau haugalaktuna irang langlami. Ningthauna khali lukhrabi masadu hangamaru khunba ngamlaroi aduna sibagi dandi piraga mahaki nupi adu leima atonbi oirage. Adudagi ningthauna manaisingda konunggi konthongda thoraktuna hangamaru adu loibra yengu loidrabadi lukhrabi masa adu phaduna purau haiduna yathang tawtharami. Adubu ningthau manaisingna yengluba matamdadi hangamaru punamak khunba loiraba matungda lukhrabi masa adu bora mathak aduda phamduna leiramki. Madu ubada ningthaugi manaisingdu angakpa pokladuna ningthau aduda pau pirure. Paudu tabada ningthaudu angakpa ama poklami. Aduga lukhrabi masadu hatlaga nupi lawgani khallubadu ningba kaiki. Ningthaudu upai leitraduna lukhrabi masa adu mayumda thadokpikre. Matam kharadi lukhrabi masa amadi sorarengi masanupi anidu nungaina leirami. Matam khara haukraba matungda ningthauna lukhrabi masadu upai ama tauduna hatlaga magi nupi phajabi adu leima atonbi oidaba yadi haina khalaklami. Ningthauna manaising tharaktuna lukhrabi masa adubu konungda karaknaba kaurei. Yamna kina lukhrabi masa adu konung tamna lakle. Konung yorga ningthauna hairei. Hojik leibaksi yamna ware maram aduna ningthau aina maiba maibi panji maichau kaya yengbada leibaksigi khwaidagi phajabi nupigi mapuroiba nupa ama asibagi leibakta sattuna laiga wari sanarurabadi leibaksi awa ana amatta leiraroi. Laigi leibaktagi sana lupa mani mukta amadi sidayai nadayai leiwa kaya pirakani hairi. Maram aduna nahak hayeng ayuk asi lai leibakta satnaba thaurang tauro. Nahak karisu khalluganu yamna thuna amuk halakani. Nahakna hek lakpaga leibaki achawa phamnaiba ama hapkani. Hayeng asi konunggi sumang matonda achauba kom ama taurumgani. Komda chongtharaga asi leibakta satnabagi lambi ama leiramgani. Lambi asi yamna mammi maram aduna
ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯊꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯘꯤ, ꯊꯥꯎ, ꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯩꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯑꯋꯥꯇꯣꯟꯃꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯊꯔꯝꯃꯤ꯫